Quand ce qui est enfoui au plus profond de soi ressurgit, c'est comme ce séisme qui ne prévient pas, ce reflux soudain et précipité de la mer. L'homme ne perçoit pas d'annonce, pas d'oiseau qui vole bas ou de voix qui murmurait à l'oreille « Attention, prépare-toi ». L'eau se retire pour dévoiler le monde immergé sous nos pieds. Il était là depuis le début, mais caché à vos yeux. Vous avez nagé tous les étés au-dessus de l'Atlantide, sans vous blesser les pieds sur les coraux, marchant même sur le sable fin recouvrant la cité. Le paysage que vous aimez, qui vous est le plus familier, vibre soudain, s'ébranle, menace de s'effondrer. Ce cataclysme m'est arrivé. L'un des plus beaux jours de ma vie s'est voilé de noir en un instant. Je venais d'accoucher de ma première fille et d'un coup, la chambre rose de la maternité s'est transformée en champ de bataille. Le choc de deux mondes. Celui que l'on connaît et celui qui vient, qui frotte son cou rugueux à votre joue dans un ronronnement furieux. Tu ne m'avais quand même pas oublié, dit. Tu pensais que je disparaîtrais ainsi? Sali, le poil emmêlé, collé, notre passé s'ébroue sans pudeur et nous intime de le suivre en montrant les dents. Je vivais dans un monde où tout avait sa place, son ordre, son sens particulier. Le jour du tremblement de l'être, une cage s'est ouverte. Derrière se tenait, ruant de colère, outragée de mon oubli, hurlant le nom qu'elle m'avait donné, mon autre mère, celle de qui je suis née, celle qui m'a laissée aussi. Elle n'avait pas de visage ni de nom, mais elle tendait la main depuis notre passé commun. Une main décharnée, fiévreuse et tremblante, une main terrifiante. J'ai vacillé, tremblé, et les rouages se sont réenclenchés. J'avais l'impression d'être ce vieux réveil dont on remonte le mécanisme après un long et impardonnable oubli. Alors j'ai saisi la main en pleurant de l'intérieur. J'ai cassé la porte épaissie des 40 ans de ma vie ici, si loin d'elle, qui l'avait emmurée. J'ai voyagé entre Paris et Delhi, j'ai plongé dans les archives, dessillé mes yeux, interrogé mes proches, retrouvé les témoins de mon passage entre ces deux mondes, orphelinat, sœur qui m'avait vu naître. C'est cette histoire que j'ai voulu raconter, celle de cette première mère indienne que je n'ai jamais appelée maman et dont on a effacé le nom. La cicatrice vieille de 4 décennies s'est rouverte, s'en écoulent des questions amères, de la douleur, de l'amour perdu, une quête, des racines déchirées et des morceaux de moi aussi. L'adoption est un don, est un déchirement. Elle rebat les cartes, nous plonge dans une nouvelle identité, comme dans l'eau du baptême, transforme la citrouille en carrosse. Comme l'héroïne du conte, j'ai tellement dansé, enivrée par la beauté de l'existence, que j'ai oublié le sermon de la bonne fée. Quand minuit a sonné, je suis redevenue Cendrillon, l'orpheline. L'enfant abandonné et sa mère se sont rappelés à mon souvenir. Elle voulait simplement que je la prenne dans mes bras et que j'arrête de faire comme si elle n'avait pas existé.